Leej twg tau tus mob los ntawm kev nkauj kev nraug los yog kev sib daj sib deev xws li kas cees kis li vas, noom nais theb noom nais thiam, hom kais syphilis, loos qhaum los yog coj khaub ncaws dawb, suab las xib bacteria. Ho mob no nws yuav muaj tus a kas xws li no: khau khau, tawm pob liab pes vog, tawm pob ua paug dawb paug daj paug ntsuab rau koj tej chaw mos thiab koj tej chaw mos muaj nqaij hlav. Thaum mob loj tuaj lawm yuav tawm pob rau koj lub qhov ncauj, koj tej nplaig thiab koj tej nkhib tes nkhib taw, thiab koj hnov cuag cuag leeg zoo li ntsaum nab plev, zoo li koob nkaug, zoo li mob qaib nkag nkag koj ib ce tes taw. Dhau ntawd lawm tseem muaj tus a kas kub qab xib tes qab xib taw, kub ib ce zoo li yuav ua no tab sis tsis yog. Tag nrho tej a kas no puav leej yog phiaj yeej tawm los ntawm cov mob sib kis los ntawm kev nkauj kev nraug. Yog leej twg muaj tus mob xws li kuv hais dhau los no txhob ua siab deb, hu ncaj nraim mus rau tus tswv ntawm tus npawb xov tooj 85620926451. Tus no WhatsApp los tau tib si, los yog nej tiv toj nws tau nyob rau ntawm nws tus Facebook muaj lub npe hais tias Maiv Ntsuab Muas, nws yuav muaj cov tshuaj pab kho kom zoo rau nej. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob Hmo tshua txhua leej txhua tus, zoo siab tuaj ntsib nej nyob rau hnub no, hnub no kuj yog hnub tim 19 lub 11 hlis ntuj xyoo 2023. Tuaj ntsib sawv daws nyob rau hnub no yuav coj peb sawv daws mus mloog txog xov xwm hais txog kev sib ntaus sib tua ntawm lub teb chaws Israel thiab cov neeg Palestine. Raws li xov xwm tau tshaj tawm hais tias los txog rau tam sim no cov tau tas lub neej txoj sia ntawm ob tog tag nrho yog 12,000 tas leej. Nyob rau ntawd cov neeg Palestine yog cov tuag coob tshaj plaws. Nyob rau ntawm 12,000 tas leej ntawd muaj li ntawm 4,000 tas leej mus txog li 5,000 leej yog cov me nyuam yaus. Xov xwm tau tshaj tawm hais tias nyob rau tam sim no kiag Israel tau rov tseb ntawv ib lwm rau cov niam txiv pej xeem uas tseem nkaus nyob rau ntawm lub tsev kho mob Al-Shifa, kom sawv daws yuav tsum khiav li ib xuam moos tom ntej no, khiav kom tag hauv lub tsev kho mob no mus vim Israel yuav tua lub tsev kho mob no kom ntsoog. Vim Israel pom tau hais tias tam sim no cov neeg Hamas no nkaus nyob rau ntawm lub tsev kho mob no lawm tiag. Tus tuam thawj coj ntawm lub tsev kho mob Al-Shifa no tau thov lub teb chaws Israel hais tias muab lub sij hawm tsawg dhau lawm tseem tshuav cov neeg mob thiab mas lawv yuav khiav tsis yeej. Yog li ntawd lub teb chaws Israel thiaj tau ncua lub sij hawm mus ntxiv rau cov neeg nyob rau hauv lub tsev kho mob Al-Shifa no khiav. Tam sim no niam txiv pej xeem ces khiav ua npoj ntws li qhov nej pom no khiav tawm hauv lub tsev kho mob Al-Shifa. Xov xwm tau tshaj tawm hais tias nyob rau tam sim no kiag cov neeg mob uas khiav tsis tau muaj txog li ntawm 450 tawm leej, nrog rau cov tub cog xwm saib xyuas cov neeg mob los yog cov kws kho mob saib xyuas cov neeg mob no ntau pua leej nyob rau ntawm no. Cov no lawv khiav tsis tau ntawm lub tsev kho mob no mus rau lwm qhov. Xov xwm ntawm lub teb chaws Israel tau tshaj tawm hais tias Israel mam li pab tshais cov niam txiv pej xeem uas mob khiav tsis tau no mus rau lwm qhov chaw, vim hais tias tam sim no Israel lub hom phiaj loj yog yuav rhuav tshem lub tsev kho mob no, vim yog qhov chaw nkaus ntawm cov neeg Hamas. Ntawm no yog Israel tau nthuav tawm txog Israel tau tso foob pob loj tso mus txwv loj mus rau ib lub chaw cia mus txwv ciam phom nyob rau ntawm lub nroog Gaza no tawg muaj ceem li qhov pom no. Israel hais tias qhov no yog ib qho rhuav tshem cov neeg Hamas no tej mus txwv riam phom uas lawv muab zais cia. Nyob rau tam sim no kiag lub ntiaj teb nquag nquag hu kom lub teb chaws Israel tsis txhob tua cov neeg Hamas hauv lub nroog Gaza no mus ntxiv. Tam sim no kiag dhau ntawm cov teb chaws nyob rau hauv lub ntiaj teb thov lub teb chaws Israel lawm tseem muaj cov niam txiv pej xeem ib txhia nyob rau hauv lub teb chaws Israel sawv los pab thuab tawm tsam tsoom fwv Israel hais tias kom tso tseg txhob ua tsov ua rog nrog cov neeg Hamas, kom los mus muab lub sij hawm rau txoj kev sib tham nrog cov neeg Hamas xwb yuav zoo dua mas lawv tsis xav yuav ua tsov rog lawm no yog. Tam sim no Israel tau tshaj tawm hais tias kom cov neeg Hamas no cia li tso cov neeg Israel uas lawv muab ntes coj mus ceev tseg ntawd li 200 tawm leej rov los. Yog tias thaum cov neeg Hamas tso cov neeg no lawm Israel yuav nres tsis tua cov neeg Hamas mus ntxiv, tab sis tsuas yog nres lub sij hawm luv luv xwb. Dhau ntawd Israel haj tseem yuav rov tua cov neeg Hamas mus ntxiv. Israel lub hom phiaj yog rhuav tshem cov neeg Hamas kom du lug rug nyob rau hauv lub nroog Gaza. Tam sim no mas cov neeg Hamas no mas Israel yuav rhuav tshem kom tag. Txawm hais tias lawv tso cov neeg Israel, cov neeg Hamas no ntes mus lawm los yeej yuav tua, tsis tso los yeej yuav tua no na. Tab sis yog tso no ces yuav nres hnub puav rau cov neeg Hamas tau chaw ua pa, yog tsis tso ces yuav tua tiag mus xwb na yog. Xov xwm ntawm koom haum saib xyuas kev nyuam huv ntiaj teb tau tshaj tawm hais tias nyob rau tam sim no kiag hauv lub nroog Gaza cov niam txiv pej xeem sawv daws khiav mus nkaum ua sab ua sua. Thaj chaw twg tsis muaj tsov tsis muaj rog tsis muaj mus txwv riam phom ces lawv mus nkaum mas coob li coob sib tsub sib nias nyob rau tam sim no. Dej los tsis muaj haus, hluav taws siv los tsis muaj, mov noj los tsis muaj. Mas raws li kev tshuaj ntsuam xyuas suav txij li thaum hnub tim 7 lub 11 hlis ntuj xyoo 2023 uas pib muaj kev sib ntaus sib tua ntawm cov neeg Hamas thiab lub teb chaws Israel, muaj cov neeg uas mob ua pa tsis yooj yim los yog nws txoj kev ua pa ntawd muaj teeb meem, vim tias sawv daws nyob coob dhau npoo ntxuas xwb ces cov dag zog tsis zoo ces yuav ua pa tsis tau sib txeeb cua nqus ne. Muaj tag nrho yog 70 tawm txhiab leej na, cov no yog cov uas muaj cov mob ua pa tsis tau. Ho cov mob raws plab muaj txog li ntawm 40 tawm txhiab leej. Vim tias nyob rau tam sim no tej dej huv tej ces tsis muaj ces sawv daws lam mus cug tej dej qias neeg, tsuas yog dej xwb cia li haus, tsuas yog dej xwb cia li siv ces qhov no yog ib qho ua rau sawv daws raws plab. Mas tam sim no koom haum ntiaj teb lawv kuj tuaj mus pab lawm thiab tab sis kuj pab tsis cuag ncua vim tias nyob rau tam sim no kev sib ntaus sib tua kuj tseem tsis tau tso tseg. Israel tsuas muab lub sij hawm luv luv rau koom haum saib xyuas kev nyuam huv ntiaj teb los yog oo kas nais mais loj thiab lwm lub teb chaws tuaj mus pab dej pab mov rau cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv lub nroog Gaza. Yog lawv tuaj mus pab tsis ncav lub sij hawm Israel tso rau sawv daws ntawd ces kuj yuav tuaj mus tsis tau ib yam nkaus li thiab. Raws li kuv twb muab tham nag hmo rau peb sawv daws tau mloog ua ke lawm hais tias nyob rau tam sim no Israel nthuav tawm cov pov thawj hais txog cov ncauj qho nkag mus rau lub qhov tauj loj nyob rau ntawm cov tsev kho mob ntau lub, tseem ceeb yog lub tsev kho mob Al-Shifa uas yog lub tsev kho mob loj kawg nkaus hauv lub nroog Gaza. Hais tias cov neeg Hamas lub qhov tauj loj nyob rau ntawm qab lub tsev kho mob ntawd, tiam sis Israel kuj tsis muaj peev xwm yuav nkag mus kom txog kiag rau qhov kawg ntawm lub qhov tauj ntawd, es thau los mus rau lub ntiaj teb no saib hais tias vim li no Israel thiaj tua lub tsev kho mob no. Yog li no tam sim no Israel thiaj xav kom cov niam txiv pej xeem uas nyob rau hauv lub tsev kho mob no lawv tshais chaw mus rau lwm qhov chaw, Israel thiaj zoo ua hauj lwm. Tam sim no kiag nyob ib puag ncig ntawm lub tsev kho mob uas kwv yees hais tias lub qhov tauj loj nyob rau ntawm no Israel puav tag nrho. Tsis hais nruab hnub los yog hmo ntuj Israel zov zoo kawg nkaus, vim hais tias tag nrho lub hom phiaj ntawm lub teb chaws Israel los mus xaus rau qhov no. Israel hais tias lub zes ib yam li yus khawb nas, lub zes nas yog qhov no, yog tso tseg qhov no thiab nas yuav tsum khiav. Yog li no txawm li cas los tseem muaj pob zeb pob tsuas Israel yuav tsoo kom tau lub zes no. Cov neeg Hamas nyob tag nrho rau hauv no lawm no yog. Tiam sis mas Israel kuj yuav tau xyuam xim, vim hais tias tam sim no Israel ib co neeg nyob rau hauv thiab, ces tua los yuav tau zam kom txhob raug cov neeg hauv thiab. Ces muab mloog los mus hais txog tsov rog ntawm lub teb chaws Israel thiab cov neeg Hamas tam sim no ces cov neeg Hamas khiav nkaum tas li na. Tsis muaj cov tuaj nrog Israel sib ntaus sib tua li lawm. Qhov lawv sib ntaus sib tua kiag ces yog thaum Israel tsis tau nkag mus rau hauv lub teb chaws los hauv lub nroog Gaza. Tam sim no Israel nkag mus rau hauv lub nroog Gaza ces yam li lub vas ntaus khwb nkaus ces maj mam puav maj mam puav los mus ces tsam no cov neeg Hamas no lawv sau khiav mus nkaum rau qab roob qa. Ces tam sim no tsuas Israel pom tau hais tias qhov twg tseem muaj cov neeg Hamas ces tso foob pob rau, qhov twg yog txhab mos txwv txhab phom ces tso foob pob rau, ces Israel pheej tua pheej tua pheej tua li ntawd li ntawd tuaj mus. Ces tam sim no tua tuaj mus xaus nkaus rau ntawm lub tsev kho mob Al-Shifa no, Israel zov zoo heev nyob rau ntawm no peb tsoom Hmoob sawv daws. Es no tuaj tham no rau peb sawv daws tau mloog ua ke xwb, xav nej zaum peb rov sib ntsib dua, nyob zoo nej txhua leej txhua tus.